Komandu Munisípiu Likisá sei hasa'e volume operasaun hodi evita lori tama sasán kontrabandu ho dalan ilegál. Komandante Munisípiu Likisá, Superintendente Polísia Calixto Gonzaga, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha área Karega Tiru, Kaitehu, kuarta-feira, loron 19, fulan Novembru ne'e, hafoin halo distribuisaun ba ekipamentu funu nian. Nia afirma, Komandu Likisá sei hasa'e volume patrullamentu iha Likisá to'o fulan Janeiru tinan 2026, hodi evita ema kontra ilísitu sira no sasán kontrabandu tama mai Timor-Leste ho ilegál. Bom, em princípio, ita bazeia ba rezolusaun ministeriál ninian ne'ebé mak orienta hela ba instituisaun Estadu ba área seguransa atu bele toma medida wainhira ita tama iha fulan Dezembru ho fulan Janeiru nian. Entaun, iha Komandu Munisípiu Likisá, hahú ona halo planeamentu ba área operasaun ninian hahú iha Setembru. Ita iha fulan lima nia laran, ne'e até to'o dia 6 de Janeiro. Portantu, saida mak ita bele halo durante ne'e, ita halo enforcement. Ita kontrola situasaun liuhusi checkpoint, liuhusi patrullamentu, liuhusi komunikasaun entre departamentu sira ne'ebé mak iha Likisá ninian. Portantu, saida mak ita bele halo, halo prevensaun. Ita halo prevensaun, primeiru maka sasán sira ne'ebé maka kontrabandu, liuhusi ilísitu, dalan ne'ebé maka ema bolu dehan estrada laho. Bele mós sasán balu ne'ebé maka liuhusi deskamiñu, liuhusi fatin-fatin ne'ebé maka hanesan postu mota ain, mas la detekta. Ita detekta iha área rurál sira mai. Portantu, saida mak ita bele halo atu reforsa ba iha trankilidade orden públika kuandu ba iha Natál no Tinan Foun, ita halo esforsu tomak ona, i agora daudaun halo iha tempu kalan, tempu loron, para atu bele halo prevensaun. Intensaun, ita sempre avizu ba komunidade tomak para atu bele toma atensaun. Saida maka ita-nia governu, saida maka proibidu, ita labele mete, ita labele kontra. Liuliu hatama sasán kontrabandu, mós halo krime ne'ebé maka disturbu orden públika ne'e, ita fó hanoin para hotu-hotu toma atensaun. No Komandu Munisípiu Likisá garante iha loron boot Natál no Tinan Foun, komunidade sira sei hakmatek hodi selebra ho sira-nia família. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.